Nyinga Mrs. Grace Oto. Mwakana tye 58, nywale 54, 9 dwe me 12. An atamo ni acung kany macalo ci wod ta Dr. Ambrosoli. Myero awacci an a ci wode. An abino kany i 78 ma Dr. Ambrosoli aye onyomo an ma kicwalo ki nying an bot Dr. Ambrosoli. Cwara kilwongo nyinge ni Marcilian Oto. Ocako bot Dr. Ambrosoli ki kuro gedi ot yat ka longo pien ciling me kwan onongo dong oloyo en. Gin ma aneno maber ma Dr. Ambrosoli otimo bote openyo ni, Ah, aneno ibedo dano ma kwiri, pingo ibedo i dog gate? Bene ineno iniang. Ci owacci cene peke. Gin ma Dr. Ambrosoli otimo ki bote, ocwalo en otimo interview laco, okwano oculo oko weng, kare ma en oculo en otyeko, odwogo en ka tic bote kany. Dr. Ambrosoli owacci ni anyommi dako, ci onyomo an, abedo dakone. Ma en Dokta Ambrosoli aye onyomo an. Otiyo kacel ki ni Dokta Ambrosoli i o i kare ma ngo ma Dokta Ambrosoli gicito i kobo en odong oko ma Dokta Ambrosoli gicwalo lira pien dano tye ka ngwec madwong ci en odong kany. Dokta Ambrosoli gicwalo en lira kunu ento an Dokta Ambrosoli aye onyoma. Oculo wa cwara bene en aye gang kwan, jami weng en aye otimo. Ma naka an abedo kany i lutino ma onongo ocako kwan ma Dokta Ambrosoli tye, nongo lutinona tye ka kwan ki nying Dokta Ambrosoli. Ento i kare ma Dokta Ambrosoli dong ocito, yo mo keken dong obedo peke. I kare ma dong dano odwogo, i mwaka ma dano tye ka ngwec i kam kany-nyi, i pyera mwaka 1998 ma dano tye ka bino i kam kany en aye cware ocako two ma angeyo ada ni Dokta Ambrosoli nen tye kwede en owacci an awinyo koma lit ento ma pud pe awinyo Dokta Ambrosoli owaco i alok acel keken ni latinna aneno ni nen calo myero ibed cok kweda dok bene abigami ca mo keken. Ci orwone ocako twone malit. Ci owacci Dokta Ambrosoli owacci wabiume kwedi kacel, wabedo kwedi kacel. Ka ma an atye iye, en aye in bene ibibedo iye. Ci i kare ma owaco lekke-ni, ocako twone kumeno pi cabit adek. Ci owacca ni, Dokta Ambrosoli tye ka lwonga, pe dong opar pira. Ci kwone orwenyo. Ci ageno ada ni en aye onyoma, Dokta Ambrosoli kikome aye onyoma, okwanyo bene ki i dog gate kany, omiyo an aketo Dokta Ambrosoli i kare ma kiyango kikwanyo min latinna ma ci woda, gin ma dong aneno adada ni Dokta Ambrosoli otiyo tangone. An abedo ki mego mo acel i ngeta ma en rem, ci owacca ni, mego-ni owacca ni dako-ni tye marac mada, pingo pe ka ikat woko manok? Awaco akat kwene ni aa dako-ni dong obito woko, iye tinge dok adoka. Ci awacci an pe acito ka mo, an akat woko ko. Ci ca ma kiloro en gicwalo, mego-ni obedo wacci nen man weko ci wodi to kono ka icito i ajwaka awaci ni Dokta Ambrosoli tye. Ka giyango en ci Dokta Ambrosoli ngeyo. Ci i kare ma kicwalo mego-ni onongo tye marac ma naka daktar bene guneno tye marac adada. Ci en aa acito agungo i nyim i cal pa Dokta Ambrosoli ca-ni. Awacci Ambrosoli, in abedo ci wode, ibedo kwara, ci wodi en kitero i ot yangi, in aye pe iket pala mo i kome ento ikwany latin ca-ni wek obed ma pe giyango. Ento i yo nge aa ki kenyo abino acako bedo i nyim opic kenyo i maternity. Abedo matitidi aneno ka ci woda kiloro ni kuru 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 kidwogo cen. Wacci mami cok jami icit i ot maternity ka ma mon onywalo iye. Tye ka lok ci awaci ah dano ma kiyango bedo kiti eni ci yo nge ca matitidi an adonyo oko kwene i labour room awacci ko min latin-ni kiyango jo ma kiyango adi wacci a jo ma kikelogi wa imigi ni nyinge anga wa nyinge Grace ni jo mua ki i theatre ni weng nyinggi Grace ento pud result gi pe odwogo kany lutinogi en awe wek anen lutino ni acel tye i yamo ci an acito gire ada ma tye i yamo acito anenogi ci awaco awaci nac ma tye i yamo-ni en aye latinna ma kome yot-ti pe mega en ma tye i yamo-ni en aye mega eno meno latin pa Dokta Ambrosoli ka mito meno obedo mege ci jo-ni gubedo ka nyero wa i caa-ni gilwonga ni min koti ci i kare ma an abedo kumeno acito. Yang mo ma dong kiyamo pe, kare mo o i tyeta, latin okatu, munongo dong kiwaco oto oko, ento ocer latinne en e, en enu. Ma aneno tango pa Dokta Ambruzoli mutimo i koma ma nongo dong bene ingeyo ni pe, dokto okao aye ocito owaco latin eni dong peke, icito ikwany ikony minne, ento en obedo makwo. Lok ka en ma aneno Dokta Ambruzoli otimo i koma matek en eno, an apwoyo.